Sakali lai, salamaik bagurau kabake amak dunsanak nan ado di lokasi manumpang kami bagurau di udaro, di kami dalam parjalanan kini ko, ya, di Penari Lintas, ya. Basaba papaintan Ratuak Padang Gantiang, itu lo rumik manangguang parasaan dari Paguron Sarimbawang, ya. Dari Da Cukia, dipapanjang ka lagu niko, katejo lah Ira baliak sampaikan ka punyanyo taruih. Oh. Dari Damir Malano sarato Dais Sermon, Harimau Talaun itu lo Papa Dini, Papa Intan, USA, jo rombongan Paguron Luak nan tuo. Salam kabake Da Arcukia, Paguron Luak nan Monsu, Paguron Mudiak kan ko juo. Nan salamo ko kami tahu Da Arcukia bagurau malalui udaro sajonyo. Taragak kami kito bakumpua di satu tompek, kito bagurau sakali-sakali. Taragak basoso lo kami jo Da Cukia ko, ayo. Baa kini ko Da Cukia, ayo. batanyo kabake Pak Itam, ciek Pak Itam kan ko jo Papa Didi, ya. Dek lai capek tibo mambukak lapiak Pak Itam jo Papa Didi di siko tadi, di dais di baru tibo, ya. On, kawan. Pasan kawan Tatumbang Dadal grup USA kan duduak kabake Dak Arjuki, ya. Lai tadanga di Dak Arjuki tu, labi suaro nak dendang untuak bapantun mambaco namo Dak Arjuki di udaro, ya. Sawar bagai lah nak dendang tu Dak Arjuki, ya. Sawar bagai lah, ya. Dak mancaliak lo kami baa pulo sawarnyo Dak Arjuki, ya, ka nak dendang ko, ya. Perantau, dari perantau, perantau. Dek Dak Arjuki lo sawer dibari, anak tampak dek Dawa dadang alah ko lalai, baitu pulo dek Bang Itam agaknyo. Iko dari dais, ya. Mak Itam jo Papa Dini, ndak golak disuruah jawek, tanyo urang teh. Iyo, mangabang lapiak sajak cako Papa Dini jo Mak Itam ko, ya. Tanyo ka mano? Beko dari Dak Cukie ko lah nyo bari. Dadal jo dawan beko mampapanjangnyo lalai. Ka ditambah pulo dek Linda ko. Duo pasan, partamo kato bajawek ka pasambi ko dari Mak Itam jo Papa Dini, ko ndak dijawek, buko ko ndak disapo juo lah dari si siko ya. Nan kami tadi ko isi, ya, Mak Itam jo Papa Dini diundangnyo dek Damir Malano kamari, ya. Damir Malano nan sajak manggarik lah tibo di siko. Kito badulu kudiannyo nyo baru taunyo kami duduak di siko baru, ya, si Is baru sampai lo, ya. Nan kaduo dari Bang Sarato Damir, ya. Manyo nan Bang Cotok cako, ya. Bang At cako, manyo Bang Cotok, ya. Tapi ka bajodoh jadi ko, bako lah lari sajo Bang At cako. Ado nampak stupion, ya, pasan dari Bang Is. Hop. Malang saketek Bang Is, ya. Bang At lah dijapuiknyo di urang rumahnyo, ya. Tu makonyo dikecek jan kare-kare na Bang At, itu resikonyo baliau dah tompu aja, itulah kejadiannyo, ya. Mana? Hah? Haji, boy, lu gitu, boy. Iya. Iya, dia tuh, boy, aja. Nanya. Kato bajawek gai basabik ko dari Dak Arjukie yang sadang monitor kabake Damir Malano sarombongan Dawan Pitulok USA kawan paguru dari luak nan tuo. Insya Allah, pado satu wakatu nanti ado kesempatan, waktu nan tapek, kito bagabuang, bagurau basamo-samo, baik di luak nan tuo nanti ataupun di luak nan bunsu, ya. Kalau masalah sawah nan ka dibaco, Dawan, ya, insya Allah, baa ka baanyo, tanyo sajolah ka urang daleh, ya. Baa kami bagurau di Kaluek, dek kami agak hobi klasik saketek, gitu. Pion tolong sampaian kabake Bang At cako, kok lai ado juo di lua baru, yo, kok malakik ka pulang, rokok tingga di dalam, yo, biko manjapuik lo, atau lai alasannyo biko baliak kamari. Yo ka baa jan awak, kok lai ado nan lamak rokok Bang At tu isok sajolah, sabab inyo lah kanai kuruang di rumah, yo. Lah kanai pinjaro cinto nyo, yo. Ayo, nak baa lah pion dia. Kok ndak ka baliak nyo kamari, ka baa jan nyo kito, ya. Lah jatuah dek panjek liau, rokok nan tingga tu lai sabatang lo tingganyo, tapi mancis panuah minyaknyo. Dak Cukia mamintak lagu, bialah kami dak mandendangkannyo, alai batiko Bang Dadang kami mandendangkannyo. Basaba baiak awak manunggu, malakik kanduang renggang jo nan punyo, alai malakik kanduang renggang jo nan punyo. Dari Dais batanyo kabake kawan ciek, Damir Malano katonyo, nan bak pasan Mak Itam jo Papa Dini cako. Damir Malano maundang Papa Dini jo Mak Itam. Iyo dulu Damir Malano di siko tadi ado Mak Itam, iyo. Kato adiak nan tangah ka baliak, tolong santiak harimau talao di jambatan, iyo. Hop. Ndak sagan sabananyo Damir Malano manjaweknyo, Bang Is, ya. Kalau Damir Malano ka dibaco, ndak sekedar mangamang lapiak sajo kamari doh, ya, sajak cako manjapuik anak dendang nan batigo ko, cako Damir ka Payakumbuah, ya. Nan tukang oyak, tukang salo, jo tukang orgen, tibo sorang jo di siko, ya. Apo itu, ah? Nan batigo ko tangguang jawab Damir cako ko. Makonyo ndak bagi tahu si Is. Hop. Ndak baitu doh, ya. Nan kato Damir kami tarimo, iyo atau indaknyo, picayo kami atau indak, tolong naiak nan di tangan ko. Iyo Damir Malano nan manjapuik cako atau indak. Jan mandok ka Damir Malano, ya. Oh, Is, kok ka batanyo, batanyo sajolah, tapi jan main gertak lo ka di tangah tu, ibo awak nyancak, ya. Nyo panangi lo tu, yo. Dek Dais kini tarimo pasan, harimau talau saba manuang, juo kanduang rancak papanjang pulo ka lagu iko. Kalau nyo itu nan Bang Is tanyoan, Damir bana oi manjapuik kami batigo kanduang di rumah surang-surang oi agaknyo. Kalau cak itu ekspresi adiak badendang mangakui Damir nan babaco, kami indak picayo lah baduto. Nan baju itam manunjuak santago ndak tadanga dek kami, yo. Harimau talau jan manyuruak-nyuruak juo. Oi, di kain saruang tu manyuruaknyo kanduang. Ndak juo mampapanjang muda ka muko. Oh, biasa karek. Dari Harimau Talau sikek, papanjang lagu iko naiak taruih. Gas. Harimau Talau bana mampapanjang, nan dek Dais Bang Amir Mak Itam, tibo kanduang dek Bang Dadang jo dawan lai ado. Kini Duo pasan partamo dari Damir kabake si Is, tu makonyo ka urang rumah tu jan baduto juo, yo. Jadi, urang batino tu baduto lo jo ka awak, yo. Nan kaduo dari Bang Pion, kato bajawek ka basambuik, nan harimau talaun tu lah laloknyo, yo. Dari Bang Pion jo rombongan, papanjangi lagu. Itu sajo, yo.